Greenland is recognized. Greenland Minerals and Energy, GME, aatsitassanik qaqutigoortunik uraninik akulinnik qalluinissamik pilersaaruteqartoq pilersaarutitik iluatsissagunikku naatsorsuutigaat umiarsuaq siulleq uranoxidinik usisoq 2019-imi imaluunniit 2020-mi Narsamiit avalassinnaassasoq. GME-mit pingaartinneqarpoq Namminersorlutik Oqartussanit aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnut inatsisimmik piaartumik aalajangiisoqarnissaa. Tassani peqqutaatinneqarluni siumut isigisumik toqqissisimanartumik politikkeqalernissaq. Greenland Minerals and Energy-mi pisortaq John Meyer aviisimut Informationimut ima oqarpoq. It offers a cost-competitive, long Pingaaruteqarluinnarpoq aningaasaliisussat ilisimassagaat qaqugu aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqarsinnaanissaa. Taamaalillutik aningaasaliisussat toqqissisimasinnaanissaat tatigeqatigiinnerlu tassani qulakkeerneqassammat. GME-mit nalunaarutigineqartoq naapertorlugu Kuannersuarni aatsitassarsiorfissaq 2019-imi piareersinnaasagaluartoq oqaatigineqarpoq. Sulisullu nunaqavissut tikisitallu 465 missaat sanaartorluni aallartinnimalu sulisorineqassallutik. Aatsitassarsiorfillu piareerpat sulisartut 380 missaat ingerlatsinermi sulisorineqassallutik. GME Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaammik suli nassiussinngilaq. Neriuutigaalli Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnik piiaanissaminnut sanaartorneq 2017-imi aallartissinnaasallugu.